Hello, ia sakantikon rimchaksoa changsate gitalgipa video-ni bakna. Degimne da·alni video-de na·simangna ia Yuzme-o maidake na·songara Yuzme-o register ka·na gita nangachim, aro PAN card, Aadhaar card-rangko maidake verify ka·na gita nangachim, gapatna gita nangachim, ia Aadhaar card aro PAN card-ni number-rangko maidake gapatgen, aro maidake na·simang membership ka·gen, ia 799 tangkako maidake gamna gita nangachim, iako gamani ja·mano mai benefit-rangko man·genchim, an·ching iani gimin an·ching video-ko skie ra·anggen. Iako aganatengon na·simangna ia Yuzme application-ko ian India-ni social saving app ge·sa ong·amo. Ian bilongen da·ode namenga aro ia mikkangchiba ia Yuzme application-ara bilongen nambatna gita ba tangdona gita a·bachengengamo. Aro dingtang dingtang bosturangko da·alo iano launch ka·atna gitarangba sienga aro ua bosturangko an·ching ra·na gita man·gen aro brena gita man·gen an·ching noko dongarinmo. Aro dingtang dingtang indake dokanrango an·ching Mefin franchise ka·jokonode an·chingna dakpil benefit-rang bang·amo ia Yuzme application-ora. Unigimin na·simang jerangan gisik nange kamko ka·engachim uarangsa ia Yuzme application-ni gamchatanikode aro ia Yuzme application-ni nang·na on·pilskanikode nang·ni tangka man·anirangkode earning ong·anirangkode ma·sigenmo. Unigimin na·simang jerangan join ka·achim join ka·emingna mangmang donaiode na·simangni earning maming salo ong·katjawa. Maina an·ching kamko ka·engon an·ching kam ka·agride an·ching tangkako man·ja. Unigimin joton ka·osa pangchakamo, mandeni joton ka·osa pangchaka, mande joton ka·genchimode maiko dakna man·ja, an·ching gimik dakgipakon dakna gita man·aiamo. Ian ge·sa application-rangoni, Yuzme application social saving app-rangoni nambatgipa ong·engamo. Unigimin da·alo una agritba bate an·ching India-ode ia Yuzme application-na bate nambatgipakode nikkujaenga. Aro bilongen earning-rang, bilongen dingtangmancha daka mo. An·chingna dingtangmancha iano shopping ka·na gitarang, bill payment ka·na gitarang, dingtang dingtang dakna nanganirangko an·chingna process-rang iano dongamo. Unigimin ia application-ko jakkalgipa sangsa ma·siamo. Unigimin na·simangba jerangan ia application-ko jakkalna gita sikachim aro join ka·na, register ka·na gita sikachim na·simangna anga description-o anga link-ko on·atjok. Ua link-ko re·angemingna step-on na·simangko Play Store-ona direct rimanggen, uko download ka·enbana na·songni mobile number aro na·songni PAN card number aro na·songni Aadhaar card number-ko na·song iano gapatenbana verify ka·e na·simang iano kamaina gita ba tangkarangko earn ka·na gita man·genmo. Unigimin na·simang maidake register ka·na gita nanga aro maidake na·song iano membership ka·gen, iani gimin anga na·songna screen record donga mesokanggen sulsul video-de bakrogen, indiba video bakrogenchimoba na·simang chakchike niangpachina sakantikon mol·mola. Unigimin skanggipa na·simangna dake anga gita sikenga, ia video bakrogenchim ong·oba na·song niangbo, na·song maidake iano register ka·achim, maidake na·song PAN card, Aadhaar card number-ko gapatachim, maidake na·song membership ka·achim, ia video-ko anga skiatengon. Na·simangni team-ni member-rangnaba na·simang ia video-ko share ka·na gita man·gen. Jedakode na·simang skie on·taina gita bisongna nangjawa. Automatic na·simang ia video-ko name dake niangenchimode ia process gimikkon na·simang na·songni team-ni manderangna share ka·na gita man·aigenmo. Unigimin an·ching bebel damjana video bakronaba donga. Deba na·simang chakchike niangbo, an·ching joljol an·ching screen record-ona re·bana. Screen record-ko niengon na·simang full screen on·e nibo, aro na·simang video-ko bon·aona nina gita joton ka·bo. Ong·jaode na·simang ma·sirikjawa, maidakode na·simangni team-ni manderangnaba, nang·ni downline-rangnaba na·simang ia video-ko forward ka·atna gita man·gen. Sakantiko mitela, an·ching joljol video-ko nie ra·angskana screen record-omo. Da·ode, an·ching Yuzme app-ching maidakemna jakkalna gita nanga, maidake register ka·na gita nanga, maidake an·chingara membership ka·gen, iani gimin an·ching skie ra·angenok. Skanggipa page-oni na·simangna anga ia PDF-ko anga mesokatna gita sikenga. Dagimna jerangan na·simang register ka·na gita sikachim na·songna description-o anga link-ko on·jokne. Dagimna description-chi re·ange ua link-ko step-on na·simangko Play Store-ona indake rimbagen. Unigimin iako download ka·na gita na·songko mesokgen, skanggipa page-o iako download ka·na gita mesokgen, install ka·na gita mo. Install ka·atbo, install ka·ani ja·mano na·simang mai dakna gita nanggenna, download ka·bo mo. Install ka·bo, install ka·ani ja·mano na·simang ian dake mesokgen, na·songna iano on·titi idea-rangko anga mesokatna gita sikenga, iano sea gnang mo. Da·ode iano na·simang poraie nibo about this app-ko, ia app-ni miksonganirang mo. Ian India social saving app for recharge, bill payment aro shopping. Na·simang iano koros ka·na gitarang product-rangko na·simang brena gitarangba man·gen. Iano brean baksanaba na·song bill payment-rangkoba payment ka·na gita man·gen. Chong·motan gas cylinder gas-rangna payment ka·na gita man·gen, mobile recharge-rangko ka·na gita man·gen ia application-o mo. Da·ode, an·ching gittamgipa page-ona re·bagen, gittamgipa page-ona na·simang nikenga. Iano version-de, ia application-ni version-de 8.8 ong·amo. Degimna iako download ka·e jakkalgiparanga 1 lakh-na batpile download ka·e jakkalengjokmo. Ia application-ko jakkalgiparanga laksana batpile jakkalengjokmo. Ian offer by Yusmi Account Private Limited ong·a mo. Uni gimin da·ode ka·maona niangna, indakemna ka·mao niangon an·ching iano nikenga. Iano adita application-rang an·chingo India-o bang·a mo. Ia ge·sa, ge·gni, ge·gittam, ge·bri, ge·bonga, ge·dok, ge·sni. Iarangan top rank-o re·gipa application ong·a ne. India-o an·ching ia application-ara, Yusmi application-ara an·ching India-o 76-gipa rank-o an·chingba bakko man·paengana, rank C-ko man·paengana mo. Uni gimin ia application-ba top leader-o, top application-o re·angaha ne. Uni gimin ia Yusmi application-ba 76-gipa rank-ode re·paenga mo. 76-gipa rank-o an·ching India-o re·paenga ne, ripengrang. Da·ode ka·mao an·ching niangna, joljol niangaina. Uni ja·mano na·a jen somoio uko install ka·achim, install ka·ani ja·manode na·simangna indake mesokgnok. Iako open inggipako nikenga mo. Ia open inggipako sikdebatna gitasa nangaignok mo. Ia open-ko sikdebatani ja·mano, na·song download ka·ani ja·mano ian dakgipa page na·songna skanggipa ong·katbagen ne. Ian dakgipa page ong·katbagen. Iano bill payment, Pay Easy ingipako nikenga mo. Da·ode badiako sikdepna nanggen, na·song iako sikdepna nanggen, ia arrow mark dakgipako, ia gipokgipako sikdepatbo. Iako sikdepatani ja·mano ia page na·songko rimbaskagen. Ia page-koba apsan dake Social Network Make Easy ingipako nikenga. Iako sikdepatna gita nanggen mo. Da·ode iako sikdepatbo, uni ja·mano next page-ona re·babo, ian dake mesokgen, created for millions of user ingipako nikenga. Da·ode iano na·song sonni seako nikenga mo. Da·ode get started ingipako nikenga. Get started ingipako da·ode sikdepatbojok. Iako sikdepatani ja·mano na·songna mobile number gapatna gita on·gnok. Iano mobile number gapatna nanggen mo. Iano mobile number gapatengon na·simangna indake aganatna gita sikenga. Jerangan na·songa Aadhaar card baksa aro bank account baksa mobile number-ko na·simang link ka·achim, ua mobile number-ko man·a dipate na·song on·ode nambata mo. Maina na·songni Aadhaar card baksa ia mobile number-ko link ka·gipa aro bank account baksa, PAN card baksa link ka·gipa mobile number-ko na·song iano gapatbo. Iano gapatani ja·mano na·song iano proceed ingipako yellow colour niken. Ia proceed ingipako sikdepataibojok. Uni ja·mano gipin page-ona re·babojok. Da·ode na·simang iano je mobile number-ko na·simang on·achim, ua mobile number na·songni gapatgipa register ka·gipa mobile number-ona OTP ge·sa sokbagen. Uan OTP-ni digit-de mingdok ong·gen mo. Da·ode ia OTP-ko na·simang iano gapatenbana na·song iano proceed nikenga, iano minit 1-na mangmang somoi on·a ne. Minit 1 batjokonde na·song minit 1 batona kingking na·simang ia OTP number-ko iano gapate proceed-ko sikdepjagenchim ong·ode gital daktaina gita nanggenok. Uni gimin ia minit 1 batna skang na·simang ia OTP sokbagipako iano gapatenbana iano proceed ingipako sikdepatbo. Ia proceed-ko sikdepatani ja·mano iano na·song niken ia email number gapatna gita nanggen mo. Da·ode ia email-ko sikdepatton mo. Anga iako aganatna gita sikenga. Na·song iano refer code ingipa nikenga. Ia refer code inggipaode baniko man·genna. Da·ode jen somoio na·simang ua angni link on·gipako ua description-chi ra·ange angni link on·gipako sikdepgenchim ong·ode, na·song iano refer code gapatna gita nangjawa. Aro refer code automatic-an iano nadobaigen ne. Refer code-kode gapatna gita nangjawa. Indiba refer code gapatna nanggenchim ong·ode na·simangna refer code-ko anga description-o on·achok. Ua refer code-ko UM dakgipako na·simang iano gapatna gita man·gen. Dakemna ia email ID gapatna gita nanggen. Email ID-ara na·song jekon mobile-o na·simang login ka·engachim email, na·song je email-ko jakkalengachim ua email-ko na·song iano gapatna gita nanggen. Ia email-ko sikdepaton na·simangna nang·ni phone-o email donggenchim ong·ode indake option ong·katgen ne. Indake option ong·katgen, na·simang choose ka·nasa nangaignok mo. Da·a badia email-ko on·gen, ia email-ko sikdepnasa nangaignok. Ia email-ko sikdepani ja·manode, da·ode iano nang·na indake mesokgnok. Da·ode iano na·a refer code-koba na·a gapat man·jok ine chanchibo, iano email-koba gapat man·jok ine chanchibo. Uni ja·mande na·song iano proceed ingipako nikenga, ia proceed ingipako sikdepatnasa nangaignok mo. Ia proceed-ko da·ode sikdepatbo. Proceed-ko sikdepatani ja·mano nang·na da·ode dingtang page nabajok, iano Aadhaar card number aro PAN card number-ko verify ka·na gita on·engjok Government of India mo. Dakemna da·ode na·simang iano PAN card number-ko gapatna gita nanggen ne. PAN card number-ko gapatengon na·simang iano R ong·ode R dal·gipa ba Q ong·ode Q dal·gipa ian dake gapatna gita nanggen ne. Mitamde iano R dal·gipako chongipa gapatenga, Q dal·gipako Q chongipa gapatenga, dakani a·sel mistake ong·enga. Uni gimin iano na·simang PAN card number-ko name dake gapatbo. PAN card number-ko gapatani ja·mano mikkango na·songni PAN card-ni mikkango dal·e sea donga. PAN card-ni number-de, ua PAN card number-ko gapatbo. Uni ja·mano iano chongipa verify ine seako nikenga, na·song iano verify ine segipako sikdepatbo. Verify ingipako sikdepatani ja·mano na·simang OTP ge·sa sokbagen ne. OTP ge·sa sokbagen. Demna ianode OTP sokbakujawa, ia Aadhaar card, PAN card-ko verify ka·mitingode OTP sokbajawa. Uni ja·mano iako gapat man·ani ja·man iano Aadhaar card-na nang·na gapatna option ong·katgenok mo. Da·ode iano na·songni Aadhaar card number-ko gapatbo. Ia Aadhaar card number-ko gapatani ja·manode nang·ni Aadhaar card number-ko gapatani ja·mande na·song iano chongipa verify ingipako niktaigen ne. Iano chonni mingna verify ine seako niken, ua verify ingipako sikdepatode, na·a je mobile number-ko gapatachim a·bachengo register ka·achim ua mobile number-ona mingdok sokbagnok 6 digit OTP ne. Dakemna iano indake mesokgnok. Da·ode iano mingdok 6 digit OTP-ko gapatani ja·mande na·song iano verify OTP gipako nikenga, ia verify OTP ingipako da·ode sikdebatna gita nanggen. Da·ode verify OTP-ko sikdebatani ja·mano na·song iano nikenga, congratulation mo, congratulation, you have become a Prime user, you have reward 1000 coins, Yuzme coins mo. Da·ode na·simang congratulation ra·engjok na·songko 1000 coins-ko na·simang da·ode man·aha ne. Da·ode matchotaha ia register ka·anide. Da·o next page-ona re·baskana mo. Yuzme reseller form. Da·ode reseller gipako da·ode an·ching form-ko gapatna gita nanggenok mo. Da·ode reseller form-ko gapatna gita skanggipa an·ching Yuzme open ka·engon, Yuzmeko open ka·ani ja·mande na·song ian dake home page-ona rimbagen. Yuzmeko open ka·ani ja·mande, uni ja·mano na·song iano click on profile ine nikenga mo. Iako sikdepna gita nanggen, ia profile gipako. Ia profile-ko da·ode sikdebatbo, ia profile-ko sikdebatani ja·mano touch on menu bar. Da·ode iako nikenga mo na·song, ia line ge·gittam sale dongipako nikenga. Ia line ge·gittam sale dongipako da·ode sikdebatna gita nanggen. Ia an·chingni reseller form-ko gapatade mo. Da·ode iako sikdebatani ja·mano na·songna indake mesokgen. Iano adita function-rang donga. Iano na·song nikenga my account, setting, rate app, share app, logout donga mo. Da·ode ia my account gipako da·ode na·song click ka·na gita nanggen. Ia my account-ko click ka·ani ja·mande na·songna indake mesokgnok. Da·ode na·songni reseller form-ko na·song iano nikgnok. Click here to become reseller mo. Da·ode iano bang·batan jajaenga ne. Iano mamingkoba sea dongja. Maidake badiako sikdepgen, bako sikdepon reseller form-ko gapatna gita man·gen ine inenga. Na·simang mamingkoba nangjawa iano become a reseller, become a user, Yuzme reseller, join now gipa donga mo. Ia green color nokchi sale donenga ne, ia green color-ko nikengaba mo. Iako da·ode, iako sikdebatna gita nangaigen ne. Iako sikdebataibo. Iako bilengko sikdebataibo. Sikdebatani ja·mano fill this form, add details nikenga mo. Da·ode na·song iano gapatna gita nangnok. Maidake gapatna gita nanggenna. Da·ode na·song iano nang·ni je Aadhaar card, je PAN card-chi na·song iako Yuzmeko kuliachim ba register ka·achim ua Aadhaar card, PAN card-ni ma·gipani kosa gapatna gita nanggen ne. Da·ode iano father name, nang·ni pagipani bimingko iano gapatna gita nanggen. Da·ode iano mother name, nang·ni ma·gipani bimingko gapatna nanggen. Da·ode uni ja·mano iano nominee mo, nominee name donga. Ia nominee name ine aganengon an·ching, suppose mo, chanchipe an·chingni ja·mano sia katani ja·manona gita an·chingni ja·man jerangan ia an·chingni Yuzmeni tangkako oke cha·rikna man·genchim, jerangan ia Yuzmeni tangka man·gnirangko man·rikgenchim, uandakgipa nominee-ko aganenga mo. Nang·ni ja·man, angni ja·man. Uni ja·mano ia nominee name-kode na·simang an·tangni ka·dongna man·gipa nokni mandeba ong·bo, ma·gipaba ong·bo, pagipaba ong·bo, jonggipa, nogipa, abigipa, adagipaba ong·bo, jekoba na·simang ripengskaona kingking gapatna gita man·gen ne. Uni ja·mano iano bimingko chu·gimik gapatbo, uni ja·mano na·song iano nominee-ni jeko na·a nominee on·achim mo. Ia nominee on·gipa bimingni iano date of birth-ko gapatna gita nanggen. Chong·motan bilsiko, ja tarik mo. Bilsi ja tarikko gapatna gita nanggen. Uni ja·mano na·song iano nikenga nominee relation mo. Iano step-o iano nominee relation ine aganengon iano na·a nang·ni gapatgipa mandeara nang·ni jikgipama, nang·ni segipama, nang·ni ma·gipama, pagipama, nogipama, jonggipama, abigipama, adagipama, ma nang·ni ripeng. Iako iano choose ka·embana gapatna gita nanggen. Gapatna nangjawa, iano click ka·atnasa nanggen, iano click ka·atjokonode automatic na·songna nadoe on·aigen mo. Da·ode iako gapat man·ani ja·mande nang·na OTP ge·sa sokbagen ne. Je mobile number-ko na·a on·achim, ua mobile number on·gipano OTP sokbagen. Uni ja·manode ua OTP-ko gapat man·ani ja·mano iano verify OTP donga mo. Ia verify OTP donga. Ia verify OTP-ko sikdepataibojok. Iako sikdepatani ja·mano da·ode next page-ona re·bajok. Now you can see your team. Da·ode na·a team-rangko tarina gita man·gnok mo. Da·ode team-rangko tarina man·gnok. Na·a nang·ni refer code-rangko gipinna share ka·ate na·a team-rangko tarina gita man·gnok. Da·ode matchotjok mo. Da·ode uni ja·mano ka·mao maidake an·chingara Prime membership ka·na gita nanga. Prime membership ka·na gita an·ching da·ode niangskagnok mo. Prime membership ka·nade an·ching first-gipa home button-ona, home page-ona re·babo. Uni ja·mano na·song iano home, save, post, share, profile niken mo. Uni ja·mano badiako sikdepna nanggen, na·song iano save-gipako sikdepbo mo. Ia save-gipako sikdepaton na·song kosako nikenga, iano coins-ko niken ne. Ia coins-ko nikenga mo. Ia coins-ko da·ode su·dikatna gita nanggen ne. Ia coins-ko da·ode sikdepataibo, automatic sikdepaton nang·na ian dake option ong·katgen. Da·ode iano membership ka·ani dingtangani donga ne, change ong·ani donga ne, na·songna aganatenga. Skango mija re·anggipa somoirangode an·ching tangka ia Yuzme account-ona an·ching wallet-ona tangka add ka·chengna gita nangamo. Indiba a·bachengode nangjachim, indiba ja·mano UseMe update ong·ona na·song nangtaijok. Da·ode tangka add ka·na gita nangamo. Iano add money gipa donga. Iano wallet-o na·song 588-ko nikengamo. Iade coins-a. Dakemingna da·ode na·simang iano tangka add ka·na gita nangjajok, direct na·song membership ka·na gita nangainok, uni gimin anga iakode skip ka·angna gita skengamo. Iakode skip ka·angaigenok. Dakemingna na·song iano step genchim ong·ode, na·simang maiakana na·song iano membership ka·na gita ka·mao nikene, ichi ka·machi niken, na·song membership ka·na gita seako nikene, maike segena na·simang iano niangna man·gen. Na·song iano ka·machi niken, Get UseMe Prime gipako nikene. Ia Get UseMe Prime gipako da·ode step-atna gita nanggen. Ia Get UseMe Prime gipako step-atbo. Iako step-atani ja·mano nang·na indake option ong·katgen. Na·song iano ge·gni option-ko nikenga, cancel aro confirm. Ia confirm gipako da·ode step-na nanggen, 799-ko gamna gitamo. Da·ode iako step-atbo. Iako step-atani ja·mano na·song iano maike mesoka tangkarangko ine chanchinaba donga. Maina iade ia UseMe wallet-o tangka bia 188 add ka·a dongani giminsa ia 188 wallet amount-ko nikenga, dikna total-de 799 ong·amo. Ia 799-kon an·chingde direct pay ka·na gita nangaigen. Ia bia wallet-ona, UseMe wallet-ona, account-ona bia add ka·ani giminsa ianode 588-kode nikengamo. Da·ode an·ching iano 799 gamna gitade iano proceed to pay gipako nikenga. Ia proceed to pay gipako da·ode step-na nanggen. Iako step-ani ja·mano nang·na dingtang dingtang option-ko ong·katgen iano. Na·a PhonePe jakkalengama, YONO SBI ma, Paytm ma, Google Pay ma, PhonePe ma, nang·na iano dingtang dingtang nadogen. Na·a badiako jakkaltobata aro badiako jakkalengachim uako da·ode na·a step-na gita nanggen ne. Iako step-eming da·ode maiakna gita nanggen ne. Iako step-atani ja·mande iano proceed pay gipako nikemo. Ia proceed pay gipako nikenga. Proceed pay gipako step-ataibojok. Iako step-atani ja·mano nang·ni secret number ba UPI number-ko na·simang dokna gita nanggen. Tangkako pay ka·na gita. Ua nang·ni mingdok digit-ko na·simang step-eming na·song tangkako pay ka·atna gita nanggenmo. Da·ode iako pay ka·atani ja·mande maiaknokna. Da·ode iano pay ka·atani ja·mande nang·ko congratulation ra·gnok. Da·ode na·song nikengamo. Congratulation, you have become a Prime user mo. Da·ode ong·aha. Da·ode ong·jok. Da·ode last page donga, na·simangna anga mesokatna gita skenga iano maikon maina iako on·engana tax invoice-kora. Da·ode na·a jen somoio Prime membership ka·achim, na·a Prime membership ka·ani ja·mande na·simang iano ia certificate-ko man·gnokmo. Da·ode iano nikenga na·song paid amount. Na·song nikengamo. Da·ode na·a 799-ko gamahana. Dakemna ia UseMe application-ni, UseMe social saving app-ni na·aba saksa member ong·pahanamo. Da·ode iano na·a earning ka·na gita, kamaina gita, tangkarangko earn ka·na gita man·gnokna. Uni gimin ia social saving app-o na·aba saksa member ong·pae na·a kamko ka·na man·gnok aro na·aba earning-rangko ka·na man·gnok, nang·ni profile-rang unlock ong·gnok, na·a reseller ka·aha aro nang·ni profile-rangko unlock ong·an baksanaba na·a membership ka·aha ingipako ia mesokenga ia certificate mo. Da·ode ma·signokbamo, na·simang dake iano membership ka·na gita nanggen aro register ka·na gita nanggen ne ripengrang ne. Da·ode ma·signokmo, da·ode description-o na·simangna anga link-ko on·atjok, ua link-ko re·ange step-e membership ka·bojok aro register ka·bojok ne. Dakemna ia video-ko na·simang an·tangtangni team-ni manderangnaba share ka·na gita man·aigen, sakantikon mitelamo.